Kaum Ad nisbah kepada seorang bernama Ad bin Aus bin Iram, keturunan daripada Sam bin Nuh. Kaum Ad adalah kaum pertama setelah Nabi Nuh yang kufur dan menyembah berhala. Oleh sebab itu hukumannya adalah dahsyat dan berat kepada mereka, sebab mereka yang memulai kekufuran dan sembahan selain Allah setelah mereka yang menyembah selain Allah dibinasakan di zaman Nabi Nuh, dan hanya yang ada dalam bahtera Nabi Nuh sahaja yang beriman dan tak ada lagi kufur waktu itu. Sesuai dengan permintaan dan doa Nabi Nuh mengatakan kepada Allah, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Hai Allah, hancurkan semua orang kafir ini. La tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Hancurkan semua, dengan rumah-rumah mereka hancurkan. Karena mereka tidak melahirkan generasi kecuali kufur juga kepada engkau. Maka dikabulkan oleh Allah doa Nabi Nuh alaihi salam, kecuali yang ada dalam bahtera, fama amana ma'ahu illa qalil, dan tidaklah beriman kepada Nabi Nuh kecuali sedikit. Siapa sedikit itu? Yang ada dalam bahtera itu, bermakna waktu itu tak ada lagi orang kafir, semua dibinasakan dan tenggelam dalam banjir dahsyat yang berlaku. Maka generasi atau regenerasi bermula kembali dengan adanya orang-orang yang ada dalam bahtera Nabi Nuh. Dan kehancuran itu bukan hanya kepada manusia tetapi kepada seluruh makhluk. Oleh sebab itu Nabi Nuh ketika naik bahtera itu yang dibawa dengan binatang-binatang sekali. Jadi binatang yang ada di atas muka bumi waktu itu dibinasakan oleh Allah, kecuali binatang yang ada dalam bahtera Nabi Nuh membiak balik itu binatang sehingga menjadi banyak sampai sekarang. Demikian juga manusia. Ada 2 kali muncul kekufuran dalam yakni yang memulai adanya kekufuran setelah ketiadaan orang-orang kafir. Zaman Nabi Adam alaihissalam tak ada orang kafir. Nabi Adam orang beriman, Siti Hawa pun juga, anak-anaknya pun juga, walaupun melakukan maksiat antara Qabil dan Habil. Mula muncul kekufuran di zaman Nabi Nuh. Muncul kekufuran di zaman Nabi Nuh. Dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali yang ada dalam bahtera Nabi Nuh. Setelah itu generasi mula balik daripada kalangan orang-orang beriman. Muncul kekufuran di zaman Nabi Hud. Di zaman Nabi Hud muncul kekufuran, itu sebab diutus Nabi Hud kepada kaum Ad, sebab kaum Ad yang memulai sembahan selain Allah Subhanahu wa taala dengan menyembah sembahan-sembahan berhala, maka diutuslah Nabi Hud alaihi wa ala nabiyina afdhalus salati wassalam. Ad dalam ayat Quran yang dibaca, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dzatil imad. Iram ada mengatakan nama daerah di mana kaum Ad hidup di wilayah tersebut. Ada mengatakan Iram itu adalah datuk kepada Ad. Ad bin Aus bin Iram. Kaum Ad ini dikenali dengan orang yang memiliki kekuatan dan gagah perkasa, sehingga dia mengatakan man asyaddu minna quwwah, siapa yang lebih kuat daripada kami. Dikatakan bentuk tubuh badan kaum Ad sampai 100 hasta. La ilaha illallah, raksasa dia. Kita ini macam kena macam tu je. Yang paling rendah dalam 60 hasta. Itu pendeknya kaum Ad. Oleh sebab itu mereka mengatakan man asyaddu minna quwwah, siapa yang lebih kuat daripada kami. Ini kaum Ad yang dia sombong dengan kekuatannya. Jadi ayat ini diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengambil ibrah daripada golongan orang-orang yang arogan. Ada yang arogan dengan ketentraannya seperti Firaun, ada yang arogan dengan kekuatannya seperti kaum Ad, ada yang arogan dengan kemahirannya dalam ilmu arsitek seperti kaum Samud.
Kadang-kadang nikmat ini boleh menjadi orang lupa diri. Kadang-kadang skill yang diberi oleh Allah kepada seseorang menyebabkan orang jadi ghurur, takabur, sombong, ujub. Menunjuk-nunjuk dengan kemahiran yang ada, dengan ilmu yang ada. Oleh sebab itu, diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang nikmat yang membawa malapetaka kepada orang yang diberi nikmat bila tidak mahu bersyukur dan menghargai nikmat. Oleh sebab itu nikmat ini adalah mempunyai dua, imma musibah wal iyad billah, atau ia akan mendapatkan barakah dan juga pahala. Ianya bergantung kepada orang yang diberi nikmat, macam mana ia menggunakan nikmat. Ilmu itu baik, tapi kalau digunakan untuk menipu akan menjadi musibah. Ilmu bila digunakan untuk berdakwah, untuk memberi manfaat kepada orang, ia akan memberi satu manfaat. Dengan begitu ilmu bergantung siapa yang menggunakan dan juga mengimplementasikan akan ilmu tersebut. Oleh hada dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan beberapa golongan orang yang takabur dengan nikmat yang diberi. Wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakhafuna al-'adzabal alim. Kami tinggalkan, yakni di atas muka bumi ini, peninggalan-peninggalan orang-orang yang kena adab. Untuk apa? Menjadi ibrah kepada generasi setelahnya. Bukankah kita melihat jasadnya Firaun ditinggalkan dan sampai sekarang ada zaman kita sekarang? Al-yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayah. Hari ini kuselamatkan kamu wahai Firaun untuk menjadi pengajaran kepada orang-orang setelah kamu. Apa itu? Apa namanya? Kelebihan yang ada pada Firaun untuk dijaga jasad sampai sekarang. Hafiz Quran tidak. Beriman tidak. Apa yang menyebabkan dia sampai dijaga seperti ini? Bukankah ini adalah yakni seakan-akan Quran itu turun zaman kita sekarang ini. Litakuna liman khalfaka ayah. Kekalnya Firaun daripada zaman Nabi Musa sampai sekarang. Litakuna liman khalfaka ayah, untuk menjadi pengajaran kepada orang-orang setelah engkau. Mula daripada ditenggelamkannya Firaun sampai kita punya zaman. Nak sombong, tengok jasadnya Firaun. Nak arogan, tengok jasadnya Firaun. Nak tunjuk kekuatan, tengok jasadnya Firaun. Walihada wa tarakna fiha ayatan lilladzina yakhafuna al-'adzabal alim. Kami tinggalkan tempat-tempat yang dibinasakan oleh Allah, dibiarkan, dikekalkan wujudnya. Jasadnya Firaun ada. Kalau kita pergi ke Madain Saleh, tempat Allah Subhanahu wa taala turunkan adab kepada Nabi Saleh, kepada umatnya Nabi Saleh. Adab turunkan kepada umatnya Nabi Saleh. Kalau kita pergi sekarang sana nampak itu macam mana bangunan-bangunan itu. Kepada kaum 'Ad semua diceritakan dan dikekalkan. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah bercerita, kami binasakan mereka, kaum 'Ad, kaum Tsamud, sehingga tak ada lagi mereka punya wujud. Yang katanya 100 hasta, yang katanya boleh mengangkat batu dengan tangannya sendiri, yang katanya boleh memahat gunung dengan keindahan skill ilmu arsitek. Dia tak tanggung-tanggung bikin rumah bukan daripada semen, bukan daripada batu, tetapi gunung tu yang ada dipahat jadi rumah. Siapa boleh buat? Mereka ada skill itu, mereka ada kemahiran itu. Sombong dengan ilmu yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga sampai sekarang mereka punya peninggalan-peninggalan dan skill yang Allah kasih kepada mereka. Kita boleh nampak sampai sekarang orangnya mana. Dan hingga hari ini apa mereka lalui di alam barzakhnya itu. Fa amma Tsamud fahadainahum fastahabbul ama. Kaum Tsamud kami beri hidayah, tapi mereka lebih memilih untuk kufur. Fahimtum? Wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakhafuna al-'adzabal alim. Wa fi Musa arsalnahu ila Fir'aun bisultanin mubin fatawalla biruknihi. Nabi Musa dihantarkan oleh Allah kepada Fir'aun dengan satu hujjah, bukti, mukjizah. Fir'aun berpaling biruknihi, dengan tentronya, sombong.
memiliki tentera yang amat luar biasa, memiliki kecanggihan dalam ilmu ketenteraan yang tak tertandingi. Firaun dalam zaman kita sekarang pun juga ada, kita polisi dunia. Awak ke cipta dunia tu? Faham tu? Negeri orang nak diambil, bukan dia yang cipta. Faham tu? Jadi orang-orang yang arogan, orang-orang yang sombong. Fa'akhadnahu junudahu fanabadnahum fil yami wa huwa mulim. Yang sombong tadi dengan ketenteraannya, kami tenggelamkan dia daripada awal sampai akhir. Tak satu pun daripada tentera itu yang hidup, habis semua. Yang sombong dengan kekuatannya. Wa fi 'adin idh arsalna 'alaihim ar-rihal aqim. Dan kaum 'Ad sombong dengan kekuatannya, kufur. Idh arsalna 'alaihim ar-rihal aqim. Kami hantarkan kepada mereka angin al-aqim. Al-aqim al-mufsidah. Angin yang membawa malapetaka, angin yang merosakkan. Bukan angin yang senang. Apakah kesan daripada ar-rihal aqim? Ma tadharu min syai'in atat alaihi illa ja'aladhu karramim. Tidak berlalu angin itu kepada satu tempat, melainkan menjadikan tempat yang terkena angin umpama ramim. Al-bali, yang rapuh. Tahu tulang itu kalau sudah sekian lama kemudian pegang diremas macam tu. Macam itulah dahsyatnya angin bila mengenai mereka yang 100 hasta punya badan tuh, yang punya kekuatan yang luar biasa tuh. Mana awak punya kekuatan? Angin je tak boleh lawan. Awak ada kata man asyaddu minna quwwah. Angin lawan. Ma tadharu min syai'in atat alaihi illa ja'aladhu karramim. Wa fi thamuda idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Dan kaum Thamud, idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Dikatakan kepada mereka tamatta'u, okey, kamu sudah dilarang untuk untuk menyembelih unta Nabi Saleh. Inna mursulun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir wa nabbi'hum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar. Fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar. Fakaifa kana 'adhabi wa nudhur. Inna arsalna 'alaihim sayhatan wahida fakanu kahashimil muhtadhir. Katanya, kami hantarkan kepada kamu wahai kaum Thamud. Thamud ini keturunan 'Ad. Dikatakan keturunan anak Ad itu Thamud. Jadi daripada 'Ad terpecah dua kelompok, umatnya Nabi Saleh dan umatnya Nabi Hud alaihissalam. Dan mereka golongan orang-orang yang kuat. Kaum Thamud yang boleh memahat gunung itu. Madain Saleh kalau kita berada di kawasan mana? Arab Saudi. Wa fi Thamud idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala unta. Fitnatan lahum fartaqibhum wastabir wa nabbi'hum annal ma'a qismatun bainahum. Beritahu kepada umat kamu wahai Saleh, kalau air ini bagi dua, sehari untuk unta, sehari untuk mereka. Ada air khusus untuk unta, ada air khusus untuk mereka, untuk umatnya Nabi Saleh. Fanadaw sahibahum, mereka berpakat satu dengan yang lain. Fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar, disembelihlah unta itu. Permasalahannya adalah bukan sembelih unta, permasalahannya adalah melanggar kepada Allah Subhanahu wa taala yang melarang perbuatan itu. Oleh hada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asgal awwalin wal akhirin, orang yang paling celaka daripada umat yang terdahulu dan yang akan datang ada dua. Yang pertama, orang yang menyembelih untanya Nabi Saleh. Yang kedua adalah orang yang menetak kepala engkau, yang mengatakan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Abdurrahman bin Muljim. Dua orang ini adalah orang yang paling celaka daripada yang terdahulu yang menyembelih unta Nabi Saleh. Daripada umat Nabi adalah yang paling celaka adalah Abdurrahman bin Muljim. Ya kan? Muslim, tapi perbuatannya
dahsyat. Wa fi Thamud idh qila lahum tamattau hatta hin, diberi masa oleh Allah Subhanahu wa taala 3 hari. Fa'atau an amri rabbihim fa akhadhathum as-sa'iqatu wa hum yanzurun, dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala as-sa'iqah, suara yang begitu dahsyat, memecahkan gendang telinga mereka. Sampailah mereka tak tertinggal seorang pun daripada mereka, hatta yang bersembunyi dalam rumah mereka yang terbuat daripada gunung. Mana itu peredam suara katanya. Suara datang daripada azabnya Allah Subhanahu wa taala, siapa boleh halang? Fa'atau an amri rabbihim fa akhadhathum as-sa'iqatu wa hum yanzurun famastata'u min qiyam wa ma kanu muntasirin, mereka tidak mampu berdiri. Wa ma kanu muntasirin, dan mereka tidak ada sesiapa yang dapat menolong kepada mereka. Wa qaum nuhim min qablu innahum kanu qauman fasiqin, dan sebelum mereka, sebelum Thamud, sebelum Ma'ad, kaumnya Nabi Nuh yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ditenggelamkan, dengan dihantarkan air yang begitu dahsyat. Innahum kanu qauman fasiqin, sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang fasik. Ingin diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa azab tidak turun kalau tidak ada sebab. Maha suci Allah untuk menurunkan azabnya jika tidak ada sebab yang menyebabkan azab itu turun. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ditanya oleh Siti Aisyah, "Qal anuhlak wa fina salihun?" Wahai Rasulullah, adakah bala dan musibah akan turun kepada kami sementara di tengah-tengah kami ada orang-orang saleh? Soalan ini daripada Siti Aisyah ingin memberitahukan bahwasanya adanya orang-orang saleh, orang-orang yang baik, boleh menjadi penghalang turunnya bala, turunnya musibah. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula." Kami tidak akan mengadab satu kaum sehingga kami utuskan tengah-tengah kaum itu seorang rasul. Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan Allah tidak akan menghukum adab pada mereka kalau mereka sedang beristighfar. Jadi ada sebab-sebab yang menjadi bala itu tertolak. Di antaranya adalah kathratul zikir, dan juga adanya orang-orang yang saleh. Maka ditanya kepada Rasulullah, Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, adakah bala akan turun kalau tengah-tengah kami ada orang-orang yang saleh?" Katanya, "Idza kathural khabath." Kalau perbuatan maksiat lebih ketara berbandingkan perbuatan taat, maka ya, dia boleh turun bala dan musibah. Orang soleh ada, tapi maksiatnya lebih banyak berbandingkan ibadah yang dilakukan oleh orang-orang yang baik. Oleh hadza fil hadis, laula syuyukhun ruk'a, kalau bukan oleh karena adanya orang-orang tua yang masih rukuk dan sembahyang, wa atfalun rudha, adanya bayi yang menyusui, dan adanya binatang yang digembalakan, ini adalah golongan orang-orang yang lemah. Orang tua lemah, bayi lemah, binatang tak boleh berbuat seperti manusia. Kalau bukan adanya makhluk-makhluk ini, Allah dah turunkan azab kepada kamu semua. Tapi ini semua menjadi penghalang turunnya bala dan musibah kepada kamu. Ada kalanya bala yang menimpa kepada manusia yang kita tengok dalam beberapa masa ini adalah kecil berbandingkan dengan layaknya itu bala turun karena banyaknya maksiat yang dilakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun tidak dilakukan bala yang menyeluruh kepada mereka yang durhaka dan bermaksiat kepada Allah. Ianya menjadi satu teguran dengan adab-adab yang kecil supaya kita insaf dan kembali. Wala nudhiqannahum minal adabil adna dunal adabil akbari la'allahum yarji'un. Kami berikan sedikit kepada mereka adab-adab yang kecil, bukan adab-adab yang besar, supaya mereka insaf dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Wa qaum nuhim min qablu innahum kanu qauman fasiqin was samaa'a banaynaha bi'aidin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun wa min kulli syai'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Wassamaa'a banainaha, dan langit kami yang membangunnya, biaidin, dengan tangan-tangan. Dengan tangan siapa? Wa inna lamusi'un, dan kami yang meluaskan. Ya subhanallah, langit kita tengok di atas ini kan begitu besar, megah dan begitu luasnya. Macam mana boleh berada berapa jauh antara kita dengan langit itu?
Semua cakrawala yang ada di atas ini, di bawahnya langit. Macam mana bentuknya langit itu? Kalau kita tengok, kita punya planet ini kecil berbandingkan planet-planet yang lain. Dibandingkan dengan matahari, planet matahari bila dibandingkan dengan planet yang lebih besar lagi, umpama kedudukan bumi dengan matahari. Jadi posisi kita ini kecil sangat. Itu buminya, manusianya macam mana? Nah, dibandingkan lagi dengan luas semua yang ada ini di bawah langit semua. Belum lagi apa yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan di atas langit. Diceritakan semua oleh Allah Subhanahu wa taala yang di dalam Al-Qur'anul Karim. Apa yang ada di bawah langit dan apa yang ada di atas langit. Kita makhluk kecil dalam bulatan bumi yang kecil berbandingkan dengan dahsyatnya ciptaan Allah yang lainnya. Ini untuk apa diceritakan oleh Allah semua yang ada di bawah langit dan ada di atas langit? Ya kan? Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang langit. Tsumma rji'il basara karratani yanqalib ilaikal basaru khashi'an wa huwa hasir. Diberitahukan kalau langit ini ada 7 lapis. Setiap langit ada pintunya. Setiap pintu ada penjaganya. Ada namanya Baitul Ma'mur. Ada di situ malaikat. Ada komunikasi antara malaikat satu dengan yang lain. Ada malaikat yang rukuk, ada malaikat yang sujud, ada malaikat yang berdiri. Sehingga dikatakan fil hadis, attatis sama'u wa haqqun laha anta itta. Langit ini kalau boleh untuk berteriak dan berat sehingga dia memikul satu bebanan yang begitu berat, memanglah layak langit itu untuk mengeluh berat apa yang dibawa oleh langit. Apa yang berat bagi langit, untuk yang dahsyatnya langit itu begitu. Kata baginda Rasulullah, langit ini merasa berat memikul sesuatu. Apa yang dipikul oleh langit? Kalau katanya tidak ada satu tapak demi tapak yang ada di langit melainkan malaikat yang sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu jengkal. Berapa banyak malaikat ada di atas itu. Faham dong? Semua diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita ini menyadari betapa dahsyat dan hebatnya Allah Subhanahu wa taala pada ciptaannya dan sejauh mana kita beriman kepada berita-berita yang gaib yang diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wassamaa'a banainaha bi'aidin wa inna lamusi'un. Dibangun oleh Allah Subhanahu wa taala dengan adanya tiang-tiang yang kita tidak nampak. Naam, wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun, dan kami ciptakan bumi farashnaha. Yani farashna dibentangkan seperti ini. Yang memudahkan kepada manusia untuk bergerak. Coba kalau bumi ini tajam-tajam semua, macam mana orang nak jalan? Dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dalam dalam surat apa itu? Dalam surat Al-Mulk. Allah Subhanahu wa taala berfirman apa itu? Wa yusru qawlakum wa syaribu innahu alimun bidzatis sudur. Ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir. Kemudian apa itu? Arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilaihin nusyur. Tidakkah kamu lihat kepada bumi yang kami ciptakan dalulan? Bumi dalul. Apa itu dalul? Dalul, bumi ini akur, ikut. Ketika dicangkul itu bumi dikorek, digali apa semua, dia tak melawan kepada manusia. Kita ini kan dicipta daripada tanah, kita kan bagian daripada bumi. Jadi bumi ini kita bahagian daripada bumi. Keistimewaan yang ada pada manusia adalah ruh. Kalau kita disakiti, kita marah kan. Bumi kita korek itu, kita gali, dalulan. Famshu fi manakibiha. Jalanlah kamu di atas bumi ini. Disediakan dengan mudahnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kulu min rizqi wa ilaihin nusyur. Makan apa saja rezeki yang ada di atas muka bumi, tapi ingat kamu akan kembali kepada Dia, kepada yang ciptakan bumi ini. Jangan kamu suka-suka. Ini bumi aku, ini tanah aku punya. Ini wilayah aku punya. Bukan awak punya. Awak KO inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa yang punya? Orang lain punya. Tetap akan kembali, akan bertanggung jawabkan apa yang dah dibuat di atas muka bumi ini, hatta kepada negeri ataupun kepada tanah yang awak miliki. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun min kulli syai'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah. Kita akan sambung pada
pertemuan yang akan datang insyaallah. Inti daripada ayat-ayat ini semua mengajak kepada kita untuk kembali kepada Allah, untuk insaf bahwa segala-galanya adalah Allah yang maha berkuasa ke atas segala ciptaannya, langit, bumi, manusia, alam semesta, itu semua dicipta oleh Allah untuk tunduk dan patuh kepada Allah, bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya penghujung pada ayat ini fafirru ilallah, kembali kamu kepada Allah, larilah kamu kepada Allah, insaflah kamu kepada Allah. Jangan seperti kaum Ad, jangan seperti kaumnya Nabi Musa, jangan seperti kaum Tsamud yang ingkar walaupun diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat kekuatan, nikmat kepandaian, nikmat ketenteraan, nikmat keuangan, jangan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Fafirru ilallah, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan hartanya, dengan kekuatannya, dengan pangkatnya, dengan ilmunya, silahkan memiliki apa saja yang diberi, yang disediakan oleh Allah. Tapi jangan kufur kepada Dia. Jangan lupa, jangan arogan, jangan sombong. Karena semua yang diberi oleh Allah, kalau orang itu sombong, pemberian itu akan menjadi musibah kepada orang tersebut. Nah, semoga Allah lindungi kita daripada musibahnya Allah dan dijadikan oleh Allah golongan orang-orang yang bersyukur ke atas segala nikmat dan menghargai setiap nikmat yang diberi, untuk menambahkan, untuk diberi tambahan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Ambil peluang di bulan Ramadan ini untuk kita banyak bertadabbur akan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim, baca Quran, tadarus dan juga tadabbur akan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim. Ia akan menjadi penerang kepada hati, menjadi jawaban kepada segala kemusykilan yang ada di kepala, akan menjadi sebab untuk kita tetap berprinsip kepada kebenaran yang ada di dalam Al-Qur'anul Karim.